بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан машкӀидалда жанир гьаризе хӀарамал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, нехер шайихас абунин абун, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, рикӀкӀадаб жо гьечӀин абун, кванар рахъалда вугев малаикасул адаб цӀунизе гьеб рикӀкӀадаб жо гьечӀин абун, хӀацӀу тулаго, кванар рахъалда вугев малаикасул адаб цӀунилин абун, квегӀаб рахъалда вугев малаикасул хутӀун. Гьениб нехеца общий куцалда бицун тун букӀана квегӀаб рахъалда вугев малаик, дос хӀацӀу тулаго нахъе унин абун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалдасан. Гьениб баян гьабичӀогун хутӀараб жо буго, как балев вугеб мехалъ бугила дов нахъе унеб, дов малаик квегӀаб рахъалда вугев малаик унила нахъе, усу бакӀалда шайтӀан бачӀунин абун. Амма цогидаб бакӀалда нахъе къаларин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, ай какидаса къватӀибехун квегӀаб рахъалде хӀацӀу тулаго дов малаик квегӀаб рахъалда вугев нахъе унарин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, цохӀо квегӀаб рахъалда вугонани асул цо инсан, цинги дос кванар рахъалде хӀацӀу тунин абун, гъосие рес рекъечӀонани жинца бетӀерги гӀодоб къулун хӀатӀида гъоркье, квегӀаб хӀатӀида гъоркье гъоб хӀацӀу тузе. Амма досие рес рекъананани жинца бетӀер къулезе, квегӀаб рахъалда инсанги вугонанани, жинца кванараб рахъалдеги гьединго квегӀаб рахъалдеги хӀацӀу туларин абун, жинца хӀетӀеялда гъоркье хӀацӀу тулила, яги жиндихъ кодоб бугеб корбацӀалде хӀацӀу тулин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, машкӀидал жаниб хӀацӀу тузе хӀарамаб бугин абун, гъоб хӀацӀуялъул черх нахъе хутӀулеб бугонанани, доб хӀацӀу каки чурулаго кӀалде бехин босараб мехалъ гъоб хехьеги жобан, гьалахьизги гьалахьун эмахалъ тунани хӀацӀу машкӀидалда жанибе, доб хингун цадахъ жиб гьалахьараб гьемахалъ хӀарамаб гьечӀин абун. Гьединго машкӀидалъул гьаваялде зодибехун, машкӀидалдаса къватӀибехун хӀацӀу тузеги хӀарамаб гьечӀин абун нехеца цӀалана. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, гӀалимзабазул цо рагӀи бугин абун, цо загӀипаб рагӀи, доб машкӀидалъул туртаздаги хӀарамаб гьечӀин абун хӀацӀу тузе, хӀацӀу туялъул рахъ халабун, амма гъо машкӀидалда жаниб гӀадамазул ракӀ къазабиялъул рахъалъянин абунани хӀарамаб бугин абун, гьеб дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويجب إخراج نجس منه فورا عينيا على من علم به. ТӀадаб бугила гьеб машкӀидалда жаниса нажасаб жо къватӀиб бахъинабизе тӀадаб бугила, нажасаб жо къватӀибе рехизе тӀадаб бугила хехабун, доб бихьулеб гӀайнияб черх жиндир бихьулеб нажасаб жо машкӀидал жаниб бихьанани, гьеб бихьарав лъарав чиясда тӀадаб бугила жинца гьеб нажасаб жо къватӀибе машкӀидалдаса рехизе хехабун. Дос гъоб нахъе бахъананин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьесие гьеб гьединан нахъе бахъизе хӀарамаб бугила. Амма кӀиго-лъабго чиясда цадахъ бихьанани доб нажасаб жо доба машкӀидалда жаниб, цояс нахъе босананиги цогидасдаса мунагь тӀаса кколин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. وإن أرصد لإزالته من يقوم بها بمعلوم كما اقتضاه إطلاقهم. Доб нажасаб жо машкӀидалдаса хехабун бахъизе тӀадаб буго, къватӀибе рехизе тӀадаб буго, гъо бихьарав чиясда, лъарав чиясда, доб машкӀидалда жаниса доб нажасаб жо тӀаса инабизе абун, хӀадур авурав, вихьизавурав чи вугонанигицин жив гьеб нахъе инабизе чӀарав, жинди ужраги кьун гьединан вихьизавурав чи, машкӀидалда вугонанигицин гӀарацги кьун гъоб нажасаб жо тӀаса инабизе вихьизавурав чи вугонанигицин, доб бихьарав чиясда тӀадаб буго жинца гьагъаб нажасаб жо хехабун къватӀиб бахъизе. Дида бихьанани машкӀидалда жаниб черх бугеб нажасаб жо, дида тӀадаб буго, дов гъохьие вихьизавурав чияс гъоб нахъе рехизегӀанго дица бихьараб хӀалданго сразу машкӀидалдаса къватӀибе доб нажасаб жо нахъе рехизе, гӀалимзабаз абураб жоялъ гьединан тӀалаб гьабураб гӀадинанила. Ай, гӀалимзабазул рагӀиялъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, Додинан вихьизавунанигицин, нажасаб жо тӀаса инабизе гӀарац гьикъун вихьизавурав чи вугонанигицин, тӀадаб бугин абун, дов бихьарав чиясда, хьарав чиясда доб нажасаб жо машкӀидал жаниб букӀин, гъоб бахъизе тӀадаб бугила хех гьабунин абун, гӀалимзабазул рагӀиялъ гьеб тӀалаб гьабулеб жо бугила. ويحرم بول فيه ولو في نحو طشت. Гьединго хӀарамаб буго, машкӀидал жаниб кӀощезе хӀарамаб бугила, тӀаст, ай багъиралда, рехьаралда жаниб кӀощананигицин, гьединан машкӀидал жаниб кӀощезе хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وإدخال نعل متنجسة لم يأمن التلويث. Гьединго хӀарамаб буго хьитал, нажасхьарал хьитал машкӀидал жанире лъугьинаризе хӀарамаб буго жив машкӀид чурук гьабиялдаса божун гьечӀонани, дун божун гьечӀонани дица нажасал хьитал машкӀидал жанире лъугьинариялдалъун гъол хьитаца машкӀид чурук гьабиялдаса дун божун гьечӀонани, дие хӀарамаб буго додинан хьитал машкӀидал жанире лъугьинаризе. Амма ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, машкӀид чурук гьабиялдаса дун божун вугонани, дие хӀарам гьечӀила хьитал, гъол нажасхьарал хьитал гъуре машкӀидал жанире лъугьине гьаризе. ورمي نحو قملة فيه ميتة. Гьединго хӀарамаб бугила машкӀидал жаниб хвараб, нацӀалда рехьараб жанибе рехизе хӀарамаб бугила. Гьединго чӀетӀ букӀа гъоб хвараб, гьединго кӀкӀара букӀа доб хвараб, машкӀидал жанир гьел хварал гьел жал рехизе хӀарамаб бугила, нажасал жал гъол рукӀиналъе гӀоло. وقتلها في أرضه وإن قل دمها. Гьединго хӀарамаб буго гьеб нацӀалда рехьараб кӀкӀара букӀа гъоб, цогидаб жо букӀа, чӀетӀ букӀа, гьел жал машкӀидалъул ракьалда чӀвазе хӀарамаб бугила гьезул би кигӀан дагьаб бугонанигицин. Нехеда лъала нацӀалъул би дагьаб букӀуневлъи, гъодинан дагьаб бугонанигицин машкӀидалъул ракьалда гьел жал чӀвазе хӀарамаб бугила. وأما إلقاؤها أو دفنها فيه حية فظاهر فتاوى النووي حله. Гьанже гьеб нацӀалда рехьарал жал машкӀидал жанире рехин абунанани, гьединго гьел нацӀалда рехьарал жал машкӀидал жанир чӀаго рукъин абунанани, ал-Имаму Нававияс кьураб хӀукмуялъул загьиралда тӀоритӀел гьабулеб жо бугила гьеб хӀалалаб букӀин. Нававияс кьураб хӀукмуялда рекъон хӀалалаб бугила машкӀидал жанир чӀаго нацӀалда рехьарал жал рукъизеги, гьединго гьел чӀаго гьенир жанире рехизеги хӀалалаб букӀин. وظاهر كلام الجواهري تحريمه وبه صرح ابن يونس. Гьанже Жавагьир абулеб тӀехьалъул каламалъ загьиралда тӀоритӀел гьабулеб жо бугила хӀарамаб букӀин, ай, доб нацӀалда рехьараб жо рехиги, гьединго гъоб нацӀалда рехьараб жо машкӀидал жаниб букъизеги гьеб хӀарамаб бугин абун кьола бугила Жавагьир абураб тӀехьалъул каламалъул загьиралда тӀоритӀел гьабулеб жоялъ. Гьелдалъун, ай, хӀарамаб бугин абураб жоялдалъун баян гьабун абунила Юнусил васас, ай, Юнусил вас МухӀаммад абулев гӀалимчияс, жив 535-абилеб гьижриялъ гьавурав, 608-абилеб соналъ жив хварав, ШафигӀил мазгьабалъул гӀалимчияс Юнусил вас МухӀаммадица баян гьабун абунила, хӀарамаб бугин абун гьединан чӀаго дол нацӀалда рехьарал жал машкӀидал жанир рехизеги, гьединго машкӀидал жанир чӀаго дол рукъизеги. ويكره فصد وحجامة فيه بإناء. Карагьатаб бугила машкӀидал жаниб би бахъизеги, гьединго банказдалъун би бахъизеги посудалда жанибе. Посудалда жанибе би бахъизеги, гьединго посудал жаниб, зо банкабазда жаниб би бахъизеги карагьатаб бугила машкӀидалда жаниб. ورفع صوت ونحو بيع, гьединго карагьатаб буго машкӀидал жанир гьаркьал рорхизе, ахӀтӀезе карагьатаб буго машкӀидалда жаниб, гьединго бича-хиси гьабизеги карагьатаб бугила машкӀидалда жаниб. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, машкӀидал жаниб гьаракь борхизе карагьатаб букӀиналъул бакӀал бугила, жинца гъол как бала ругел чагӀазе мешат гьабулеб гьечӀонани бугила доб карагьатаб, амма машкӀидал жаниб ахӀтӀеялдалъун гъос как балел чагӀазе мешат гьабулеб бугонани, хӀарамаб бугин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. заманалда гъодинан гьаркьал рорхизе ахӀтӀезе. وعمل صناعة فيه, гьединго мачкӀидал жаниб хӀалтӀи гьабизеги карагьатаб бугела, мисалалъе босун, ав вукъарухъан ватанани, мачкӀидал жаниги вачӀун дова вукъарун гъодинан хӀалтӀи гьабизе лъугьун вуго ав. Гьединан мачкӀидал жаниб хӀалтӀи гьабизе карагьатаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьалъ магӀна кьоларо мачкӀид хун ва мачкӀид къачӀан доба хӀалтӀи гьабизе бегьуларин абураб магӀна. Гьаб буго мачкӀид хӀалтӀи гьабулеб бакӀаллъун кквезе карагьатаб бугел. وكشف رأس ومنكب واضطباع ولو من فوق القميص. Гьединго карагьатаб буго какилъ чияс жинца бетӀер загьир гьабизе тӀагъур тӀаса бахъун. Гьединго жинца кӀиябго плечо загьир гьабизеги карагьатаб бугела какилъ. Щайгурелъул ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвала буго, сунатаб бугела жинца берцинлъи гьаби какилъ, жинца бетӀер бахчиялдалъунги, гьединго жинца къаркъала бахчиялдалъунги, гьединго изтӀибагӀ гьабизеги карагьатаб бугела. Как балев вугев чияс мачкӀидалда букӀа гъоб, цогидаб бакӀалда букӀа гъоб, гьениб изтӀибагӀ гьабизе карагьатаб бугела. ИзтӀибагӀ щиб жойин абунанани, ас тӀад ретӀараб халат кванараб кӀигъежалъул гъоркьанлъун тӀад жемулеб буго, ай кванараб квер полностью къватӀиб баккизабизе гьебги карагьатаб буго как балеб мехалъ. Гьеб кванараб плечо, кванараб гъеж полностью къватӀиб бахъизабулеб бугонанигицин ас гордоялда гъоркьан. Ай, горде эхедеги гьабун, гъодинан къватӀиб баккизабунаниги как балев вугев чиясе гьеб жо гьабизе карагьатаб бугила. قال الغزالي في الإحياء: لا يرد رداءه إذا سقط، أي لعذر، ومثله العمامة ونحوها. Имамул Гъазалияс жиндирго ИхӀя абураб тӀехьалда жаниб абунила, как балев вугев чияс жинда тӀаса халат гӀодобе бортанани гъоб тӀаде буссинабиларил. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб карагьатаб бугела, щайгурелъул долъ чиясул хушугӀ гъодинан гъоб тӀаде буссинабулагун гъосул хушугӀ гъолъ хвезабул бугел. Ай ракӀалдалъун хӀелеги Аллагьасе, лугбуздалъун хӀелеги, гъодинан халат гӀодоб бортанани доб тӀаде буссинабулагун, долъ досул гъоб хвезабулел, хушугӀ хвезабулел. Гъоб гӀодоб бортараб мехалъ гӀузруялъе гӀоло хутӀунела. ГӀузруялъе гӀоло хутӀун, гъоб гӀодоб бортараб халат тӀаде буссинабизе карагьатаб бугел, амма гӀузруялъе гӀоло батанани, мисалалъе босун цӀорон букӀун, ялъунани бухӀи букӀун, ялъунани тӀагӀинин хӀинкъун, жинца гъоб ракьалда тӀад рехун гъодинан танани тӀагӀинин хӀинкъун кӀочон, гьединан гӀузру бугеб мехалъ нихъ хутӀизегӀан хутӀараб мехалъ, гъоб халат гӀодоб бортараб мехалъ как балев вугев чиясда тӀаса досие карагьатаб бугела жинца гъоб тӀаде буссинабизе. Гьединго гьеб халаталда релълъун буго тӀад къан бугеб чалмаги, гьелда релълъарабги такъия букӀа мисалалъе босун, гьел жал гӀодор рортанани тӀаде буссин гьабизе карагьатаб бугела, тӀаде буссинабиларила, долъ досул хушугӀ хвезабулела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе, гьелда гӀамал гьабизе бигьаги Аллагьас нехее гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.